hohle mo utlwang lentswe lena le teng. Atomela Modimo a bue le maphelo a hao. Ke rata ho mema hohle mo utlwang lentswe lena la ka o le teng. Ke rongwe ke Modimo ka hara motse ona. Ke rata ho le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu. Ke kopa le re amen. Lebitso la ka ke Moruti Moratei Sekete. Ke tswa mane Zambela House of Praise Ministries. Ke rata hore hohle ha o utlwa lentswe lena le tlile pela ntlo ya hao. O tsebe hore le hodimo le hopotse lelapa la hao. Ha o utlwa lentswe lena o le ha hao. O tsebe hore Modimo o hopotse bana ba hao. Hore Modimo o she o utlwile sello. Ke bone ke bontshisitse. Jwale ke theohile ke tlo manna molela. Ho na le ntwa e fetang matla motho. Ho na le ntwa e fetang bohlale ba motho. Ho na le ntwa e fetang mogolo wa motho. Ke bone ke bontshisitse be ke theohile. La kajeno hohle ba utlwa lentswe lena o le teng. Lentswe lena o le utlwile mohlomong radio, o le utlwile TV, o le utlwile TikTok. Empa kajeno le tlile monyako wa hao. Hobane Modimo o re ke nako ya mohlolo wa hao. Haleluya. Ina thoko re a Jesu o na mpona. Ha ke lela jwalo a mpitsa a re tlohonna o fole matshwalo. E re ngabene kaofela. Ratauri o atumele o tla utlwa lentswe lena. Modimo o tlile tulong ena ka lebaka. Ha ona sebaka seo Modimo a se kgethang o sena lebaka. E re ngabene kaofela. Modimo a ka be a kgethile sebaka se seng, empa Modimo o kgethile sebaka sena hobane ho na le lebaka. Ho na le lebaka hobaneng Modimo a tlisitse tshebeletso ena tulong ena. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Rata hore re shebe buka ya ngaka Luka, re tlo sheba kgaolo ya 19, chapter 19 verse 29 to 31. Ke kopa le re amen kaofela. E re Bibele itse ha atametse Betafage le Betania pela thaba e bitswang ya Mehlware, a roma barutuwa ba hae ba le babedi a re ya motseng o le o lebile. E re ngabene kaofela. Ho na le metse e mengata eo Jesu a e boneng, empa ha fihla motseng ona a re ho barutuwa ya motseng o le o lebile. Ne re ke ratla mona haebe ho no sena Modimo ya re romme mona. E re ngabene. Ho na le Modimo ya boneng tlhoko ka hara motse ona. Malapana a kwetswe. Modimo tseba dintwa tse lwanwang ha mabone a tima. Modimo tseba dintho tse etsahalang ha mamati a kwalwa. Modimo tseba hore ho na le bohloko bo ka patwang ka diaparo tse ntle. Modimo kgona ho bona ho robeha mo batho ba bonang tlholo. Are tsamaya le kene ka hara motse oo. Ke batla re utlwe ho etsahala motseng oo re tle re kgona ho rapela. Ha ntse utlwa lentswe lena atumela. Ha se ntho ya mang le mang kapa mang, ke ntho ya hao le wena. Modimo o tlile ho wena. Hore ya motseng oo le o lebileng, ke tla re ha le kena ho ona, le tla fumana petsana ya esele e hulehilweng. E re ngabene kaofela. Ha re batle ho tseba hore e hulehilwe ke mang, mara Modimo re ha le kena ka hara motse le tla e fumana. E re ngabene. Hore e song ho kallwe ke motho le ka mohla o le mong, e lokolle a ke re kaofela ha e lokolowe. Ya re ska ra tshaba, re ka re kaofela ntho e tlangweng ka hara motse ona ha e lokolowe. Ore Morena Jesu ha le fihla le lokolle. E re ngabene kaofela. Moruti Sekete o batlang ka hara motse wa rona bosibo. Ho na le dintho tse tlameileng ho lokollwa. Ho na le batho ba tlameileng ho lokollwa. Ho na le batjha ba tlameileng ho lokollwa. Empa ho na le temane e latelang e re ha ba le botsa hore le isa kae, le ba bolelle hore Morena wa e hloka. Haleluya, haleluya. Le lata le o utlwang ka hara motse ona ke hobane Morena wa o hloka. Ho na le motho o mong a re Moruti Sekete, ha o sana batho ba nhloka, difamili ha di sa nhloka, batho ba sa nhloka. Empa re ko bolelle ho a kgonahala hore batho ba ske ba o hloka. O ntse o le bohlokwa ho Modimo. Modimo re ko bolelle I need you.
You are broken, but I need you. You are crying, but I need you. Ulahlwe ke batho bana morena. Wa hloka. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Ore mina thoko bonang sona o fihlile. Jesu ngaka ya batho. O le rato sebete. Bona ke ena Jesu. Oh, bitso le rateha. Ke le litle hakaka. Ha le minwa ke batho. Lebitso la Jesu. Ke naka la motse le tla fumana. Lale ka ifumana isina chelete sele yo ke hloka. Lale ka ifumana divorce tswe ke hloka. Lale ka ifumana isina batswadi ke hloka. Ikeke ra kena kala motsuona o sina ya sele ya tswe. Ona le sele e o Jehova ai tswaile o le sekeke kana o ka ifumana. Là où comme tola felletse ke mosebetsi se ke mo jetse ke mo hloka. Là où comme jwetsa la hlwe ke mosadi mo jetse ke mo hloka. Là où comme jwetsa hloka hannetse ke batswadi mo jetse ke mo hloka. O na le modimo a reng I need you as you are. Rata lena mohlomong mo mo le motina mara ho na le mo ga utlwa mohlokwa ba lona. Keke ka ba ke na le ntse ngaka tse ka di etsa ne keke ka tlatulo yena ha o sina ntho modimo a hloka mo sona ne keke ka tlatulo yena ha o sina le lapa le modimo a le hloka mo sona ne keke ka tlatulo yena ha o sina mme ya modimo a batla mo fetola. Hallelujah, hallelujah. Na kia profita uri ona re tla ifumana ntho modimo a batla kala mo sona re tla ifumana. Tola robeile morena wa hloka la re ka tola ilinetse morena wa hloka la re ka tola tshotleile pelo morena wa hloka. Hallelujah, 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 hallelujah. Ole vina toko le abitso bohle bayetsandimi motho le mang abaka lebotsa le morena wa hloka. Morena wa hloka ngwaneso o phetse 40 years o phelela batho. Morena wa hloka o phetse 30 years o please dichomi. Morena wa hloka batho ba ne ba ja tšhelete le wena ka shano ba bua ka wena. O na le modimo ya sa bui ka wena ya bua le wena. Shopela morena Jesu matsoho ke manya dumela gore ho na le esele tla lokollo bosiu. Ho na le lenyalo le tla lokollo bosiu. Ho na le motjha ya tla lokollo bosiu. Ho na le mme ya tla lokollo bosiu. Ho na le motho ya tla bina se fela se re mo hawa modimo ke kwetsa ye kaka na ha sa lo phihlela ke maketse fela ka jeno re batho re tsima le ho rapela morena o hloka. Skanka situnya ska ipolaya morena o hloka. Ska bolaya bana ba hao morena o hloka. E renga mene kaofela ina thoko re teng ka utlwa ya fa edi erin Jesu ntshwetse ya iba sona sehlare se thusa moya wa ka morena o hloka. O betere hore o thole ya o hlokang pele o hlokahala. O ska hlokahala o sa tsebe ya o hlokang. O ska bolokwa o sa bolokela. Ska pato o sa tsebe sephiri se patuwe. Pelo e mano hino e bodile ke manyaka e tseba ha e se Jehova itse re kene ka ramotso ha re le tla thola di esele o esele la re sa thole batho mara motho ena re tla motho bona e reng amen ka ofela la re sa thole ba bangata mara a le monye la re tla motho. Hallelujah, a le monye tla motho ke mone Jesu ke a mo tseba Jesu ya no dira se di bosese. Hallelujah.
ke batla hore o utlwe ha le keta o e lokolola le tlise ho nna le se la ifaskete ha se ya hae le tlise ho nna a re o lokolle le rona re o lokollela yena a re o lokollela o tlo rua ke rona re o lokolla o tlo tseba yena o tlo mhlabelele ukuhlala kuwe kumnandi kunokuphila okunaphakade ohle mo lenteng ke batla o atumele matla lokolla ngateng mona a kere kaofela morena wa o hloka a ko jwetsa makhelwane re morena wa o hloka la ebe batho ba re o useless morena wa o hloka la ebe batho ba re ha o na molemo mara morena mina thoko re nkapese ka mahlo wena ka sebele hlolela sebe ka mehla o nketse mohale o re ke dumetse thole morena ala la bosa ke tla ka ditshila ke moetsa dibi gauhele rapela lwena o na le matla a lokolola mosumo o madimabe ha o ka wa tumela ke tswe ka ratulena o tsotla nngwe o madimabe o re lentswe lena le rero o kgutlele dintho tsa hao di tse di tlangwe bebele re lahlela matshwenye wa lona ohle ho nna hobane ke a le hlokomela o tumhlabelele we sisulu o ya bathwala bathe o ya bahola endleleni uthi nawe ungamthatha umenzo wakho. Mwana ka ona kapela ku tlile modimo tsama ka ratulo ye modimo o etetse malapa ona jwale le basatla mona modimo o tlile modimo fetola dintho go tlo utlwala di alentare tsa maloi le wele di alentare tsa matimona le wele. If God be for us who can be against us? If God is on our side no weapon formed against us shall be able to prosper. Here we stand, we proclaim victory. What's about this Adam again, mine? O kutlule di tsa ha kabali o balihelang o tlamene o balihele ho ye o thata ba batho ha ba utlwa di tsa ha ba balia ska balia modimo balihela ho ye. Hallelujah. Ore ke se hlabelo sa ka ke nna ka sebele ore Jesu morena a go sia moe se hlabelo sa ka go ba wa tumele hohle mo ke arapela shalama handa la babasa ke tlile hore le na le bophelo e bo bona ka o fetisa ole se no mwane a se tla iso hlaba le o timata le o bolaya empa Jesu re ke tlile a kere ka o fela o tlile a ska la tshaba re ke re o tlile ya sa tshabeng baloyi o tlile ya sa tshabeng cancer o tlile ya sa tshabeng mathata o tlile uthomonye umhlabelele nangu umthokozisi. Hallelujah. Nangu umthokozisi ayamaya nangu umthokozisi ore budibentlo mahlomola o ke ne ke tibile ha ke se ke atimela Jesu wa nkgopola ha ba se banana ke tlo hlanya Bishop. Kirata mona here. Mo ke neng ke tibile. Ha ke tibile hanata. Ke nako ba se ba se.
Ha ke tibile hangata ba postang ha ba post. Mara ore ha ke se ke atile. Amen. Ha ke se ke atile. Masulari wa velo mafela. Hallelujah. Insimbi blessing insimbi. Hallelujah. Uthi umhlabeleli wayekhona emandulo. Umhlaba ungakabi bikho. Wadala umhlaba nezulu nolwandle. Uthi ezulwini kulawula yena. Morena. Oso. Morukiskete batho ba re ke useless morena. Oso. Batho ba mpitsa skatana morena. Amen. Jesus. Hallelujah. Ke ratang ka tšhelete. Ha o ka nka 100 rand wa e tshwela ntse le 100 rand. Ha o ka e hata ka maoto mara ha o tlose fela. Ha ba ka o bitsa mofutsana mara o ntse le motho. Le koloi e sa tsamaye bitswa koloi. E reng amene kaofela. Ore ke na le modisa ke tlabe ke hloka. Ke a e bitsa Jehova Modimo wa phela. Amen. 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 A le fihla le lokolo. O kotsi o regela dinku tse sa lokollo. O kotsi o tlatsa kereke ka batho ba sa lokollwa. Ba boyana ba ntse ba rega. Ba sebana ba ntse ba rapela. Empa Modimo a re le lokolle. A ke re wave re le ke letsatsi la tokoloho. A ke re wave re letsatsi la tokoloho le fihlile. Kana lelapa la hao letsatsi la tokoloho le fihlile. This is the day. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. Avike ba re mme mona tshakile ba mo fa go. Ba e tlama ka kgwele. A tsamaya ka yona. Ha fitla ha ya e beya fatshe. Ka mora go ga tse pedi ya hopola gore ke tlile le go. A e lokollotse mara a e beile. A e thola ntse robetse mara e lokollotse. E tlamoloile mara kelello e ntse fasitse. Ba bang ba lona le lokollotse mara you are not aware. I want to set you free from any mental bondage, from any mentality that says you don't qualify. Oh, Jehovah, Hallelujah. Hallelujah. Ale ka thola e fumaneile mara le tla e fumana. Ale ka thola e divorce itse mara le re ke a e hloka. Ale ka thola e tshwere lengolo la ngaka la cancer le morena. O hloka. La be batho ha ba sa bona bohlokwa ho wena morena. I gave God many reasons to hate me, but he refused. Hallelujah. Yes. Yes. Kugala o so mo file mabaka o ga o hloye o ntsa o latella. Ore morena Jesu ha ona le dinku se le golo. Mo go tiske ke ha hloke batho ke ga ke a e golo. Empa Modimo re sia tse 99. E re ga le ka o fela. Sia tse 99. Le one yo ke a e hloka. O kotsi o tlatsa kereke ka batho ba sa tlatswang ke Kriste. O thusa o tlatsa ditulo ka batho ba senang tulo. Ba senang tulo setulo sa mohau.
Ore mina thoko ha bina lentswe la ka le ke le fihle kae tulong sa moha ha qetara le ke le finyelle halalelo sa ha na le ntho tse pedi le ke la finyella halalelo le sa fihla mohau bothata ba batho ba batla mo halalela mara ba batle ntho e halaletsa o keke wa fihla o keke wa yema pela modimo ya halalela mo sa hauhela Lenyolo ya le fitla Maria le Maria ho celebrate dumela mo hauhelwa o le hlonolo ha basadi batho ba kukula ba batla di message tsa ka batho ba patala di data wena modimo tlile ha hao o tlile gating ya hao dumela mo hauhelwa Jale batho ba tswang bo Cape Town ba palama difofane ba tlo mamela mo Diskit. Ba bang ba tswa bo Bloemfontein every Sunday ba bang ba tswa bo Hartbees. Modimo ntshwetsitse this year skita tja o bitsetsa o mengwa. Go bitseditse ho imema. That is why le mo sena ke imema le dikolong ke imema. O bane ke tshwere ya function ya Jesu. Ke morena. Jesu wa pholosa. Jesu wa lokola. Atumela ke arape morena o hlok Hallelujah. Eskiti nna ka raksana velu morena o hlok eskiti ke bapetse ka bophelo wa ka ke sentse le ditšhelete morena o kula spetlele ba o kenya otong e nngwe masebisi wa itse ba bitso ICU batho ba le ka moo ha o kene ba iti ba bangata ka mara nna modimo la ntjwetsa go spiritually ICU ke nna Bishop. ha ba o kentse ka otong eo ke nna ke reng I see you haona batho ke ba mambari wa mpona antse ke lla bosiu ka 12 Anze ke pitika di kubo musimu ati Jesu. Hallelujah. Monna ona le tele ke sa go betse mati. Jesu ga ke matu wa le matu na se matu wa. Muruti. Pick up your mat and walk. Yes, Lord. When they talk, walk. Amen. Dinjadi ho bula koloi e tsamaya. Hallelujah. Hallelujah. Eye me di pakama ka. Ha o ka bona dinjadi pakame ho wena o tsebe o shwile. Saidi ya bophelo ke ha ba re how. Le ena o se le mozalwane how. Wa di tseba dinjadi ho bula how. Le ena o sa kena kereke ya ba pholoso how. Hallelujah. Ya rapela. Ba tla rapela le motho bosumona re bishop o tlile ho nna. Morena wa hloko. Amen. O bohlokwa. Monne mo mebeleng ha tsoa. Ka sa bolare wa ipolaya. Paulo silisila se ba re ska ipolaya. Re ntse le teng. Tshepo e sa le teng. Don't take the rope, take the hope. Amen. Christ in me, the hope of glory. Hallelujah. Go phamisela tsore bishop o rapela le nna. Hloka mo ha ona. Ale ntotse di dutla ma di sa utlwetse. Ale ntotse di dutla mme ha o tsebo tlang. Wena o bona o fella batho pelo o bona o senya le dintho tsa o ka thona le ntho o tlamme. Hallelujah. O Kaulis more presence. The anointing that breaks the yokes. Hallelujah. Just come closer to me. I want to pray. Move hanyane. Yeah. Give our batla ba shapele maso. Skasala tumelo. Le bana ba banyane ba rapella. Nna ke bana light. Amen. Ba fanto light. Ska banka light ba fe light. Amen. Phamisa maso. Ke go parere ka ofela morena Jesu. Re utlwile lentswe. Pelo ya ka ya tumela.
Molomo wa ka wa bolela. Kreste ke morena. O ntshwarele ditshito tsa ka. Hlatswe le magopo a ka. Ngole lebitso la ka. Kajeno bukeng ya hao ya bophelo. Ke a leboha re madi a lefile me Jehova kgotswe ka Kreste morena. Kwale mahlo ke tlo le hlonolofatsa ntate ka lebitso la Jesu. Ke sena setjhaba se romme ka ramotse ona o sona. Ke bana ba hlabeile dipelo ba dumetse gore Jesu ke morena. Modimo ke a rapela ho tloha ka jeno. After today their lives will never be the same again. After today, their families will never be the same again. I cut the umbilical cord that connects them with their past. I set them free from any powers, any spirits, any generational curse. I release them to their destiny, and no weapon formed against them shall be able to prosper. In Jesus' name, amen. I don't know what is that. Kala 9 o'clock. Bekenya na le monna wa moholo wa joya celebration. Ba re ke ntate Jabu Hlongwane. Hallelujah. Now come to House of Praise every 9 o'clock. We are there. Amen. If mona mutakula mo uskaba was wa mona ke batla o rapella ke tsebo live ona le motho a kulang a spetlele whatever, let us just come. You can